sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asé, miyo onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 18 tarík Epril 2026, aijjar hóbor óilde Butidongottún kessú Rohingya ókkol Mog bagiye ziyólhánattún eri diyé dé, iín ódda Borma agagura militariye kessú kedi ókkol eri diyé dé, iín masaite giyé dé héndilla Rohingya main bunguram foriyóre tokolif fadde iín ódda bekosúr Rohingya ókkolor uore zulum ottasari hódor baáre barái diyé dé iín ódda Min Aung Hlaing or hélaf ICC court or torfóttun warrant bair goríbar endilla alamotor babote hoiyum buli acá gorí. Ziín Mog bagi asé, itará óiya noóiya hosúri ókkol diyóre házar házar Rohingya ókkol farattún dóri dóriyóre lizai ziyólot mari diyé, kessú tarár gulam banaiyé, kessúre mari félaiyé, ar héndilla ziyólot mari diyé dé héttun goto hailla 63 zon foijjonto ziín Mog bagi ókkol asé, itará Butidongor ziyólottún eri diyé hoódde yiánore hóbor faa giyé. Ar héndilla ziín ziyólor kedi asé, 63 zonor mari 47 zon foijjonto Rohingya, 20 zon foijjonto Mogor fuain dé yiánore yó zana giyé. Ar ziyólhána híinottún Mog bagi ziín asé, itará Butidongor ziyólhánattún eri diyé dé yiánore hóbor faa giyé. Eha héçe bútottún Butidongor 34 zon, Mongdor 13 zon dé yiánore yó zana giyé. Ar héndilla ziín niki Mog bagiye Rohingya ókkolore ziyólottún eri diyé, itaráre farailla ókkol egna guccí asé dé, itará dá sini nofarir, zulum ottasari goittí goittí endilla komzur gorí félaiyé dé, zendilla Folostini ókkolore Israile ziyólot mari zulum goittó, héndilla torika estemal gorí Rohingya ókkolore zulum goronor zoriya tará niyoli bácca mari áñçi dá nofarer, ar zonor sára loiyóre endilla gorí áñça forer, ar taráre dabai ocud becá-becí goríyóre honódilla tarár zindegi thík gorónnan becá-becí zoruri, ar taráre ze zettú fare héttu modot goríbolla buliyóre endilla Rohingya ókkole dorhás goijjé dé yiánore yó onorar muntu házir gorá za. Eha ziín military council asé, itarár torfóttuno zibá senior general Min Aung Hlaing asé, ite president or zimmadari lonor baade ziyólor kedi kulahale 4335 zon foijjonto zibá Bormar bútoror kanun, crime kanun zibá niki 401 asé dé, íbar Pauma Kue Tai mutabek ar motto hítara endilla hosúri ókkol goródde óite gile baki ziín maf gorí diyé dé sáza asé, iínore yó ódode háça foribó, endilla wadanama ókkolor mari sain loiyóre eri diyé ódde yiánore yó zana giyé. Eha ziín military council asé, itará Borma agagura ziyólor hána zedún niki asé, iínottún sai sai siyasi kedi ókkol, baade endilla bidecitta decór bútoror endilla bair gorí diyé dé héttun abar bidecitta ziín asé endilla 179 zon foijjonto bidecitta ziín kedi ókkol Pauma Nayale Pauma Kue Kaji mutabek taráre eri diyé, baade corot óiye dé tarár decót taráre wafes sofor gorái dibar corot. Ar híinore dec bidec loi taalukat bála rakíbar nozoriya loiyóre eri diyé, eén hoiyóre militarir elanama mare leikké dé ettún zana giyé. Eha Rohingya ziínore eri diyé itarár gaa fottor ziín asé, añçí edde, cáittana ziín asé, iín edde bácer hoó, tará añçiyó nofarer, tarálla buliyóre endilla dabai ocúd gorón becá bicí zoruri de yiánolla. De Ruáingga gine onoráttun faró de gile Allar waste taráre modot goríba buli acá gorír. Ehá din Bormattún eri diyé de héçe, zibá President Lendir hókumot accíl de thaimor mazé president boinníl de U Win Myint zibá niki asé, itaré ziyán Tongu ziyólhana asé, yiánottún eri diyé hoódde, yiánor yó zana giyé. Ar zibá decór state councillor Aung San Suu Kyi asé, ibáre yó endilla só borat goríyoré ek borat maf gorí diyé, sáza eén hoiyóre elan goijjé. Yar age yó uggúa maf gorí diyé de héttun, 33 bosór ziyól foijjé de héttun kessú maf gorí diyé de héçe baki accíl de 27 bosór, 27 bosórottún ar bariya só borat gorí ek borat diyé eén gorí dóite gile 4 bosór 3 mac yáto 4 mac foijjonto maf gorí diyé. Ehá baki ziín niki sáza asé iínoré endilla Min Aung Hlaing or order mutabek híbare house arrest, yáni ki góror mazé nozorbondi goríyoré endilla sáza dibar entezam gorér hoódde daházar, kintu NLD partyr torfóttun honókka dá sóiyi confirm gorí nofaré buli hoói. NLD r torfóttun hotá hoibar ejazot asé de Doctor Myo Yuen hoóde itar torfóttun media ókkolore hoódde yiánor yó zana giyé, kintu President Win Myint loiyóre dol ói tar gar aramiyot bála asé de yiánor yó hoi faijjé buli hoór. Ar President Win Myint or torfóttun hoódde decór hédmot goríbolla buliyóre hár mikkáttu aññí ódode toiyar así eén hoiyóre yó elan gorédde yó daházar. Ehá ziín Ruáingga ókkol Arkanor bútore asé, Mogor zulum ottasari bordac gorí nofarí, kessú kessú sur goríyoré dalal ókkolor átot loi endilla ziín Yengungot baade Yengungottú oinno mikká zaibolla entezam ókkol goré de eçíyo. Dar moton mare endilla becá bicí Ruáingga ókkol dóra hádde yiánor yó daházar. Ziyán Irrawaddy Daeng asé, Putting Keyangor, Ngaputo ziyán thon asé, yiánor Ngayogong Miu hoóde yiánor mare, maiyafuain ar kessú endilla Ruáingga beçain kula hale 11 zon foijjonto ziín military councilor navy asé, itará dóriyoré loigiyé goi endilla hoiyóre yó hóbor mutabek daházar. Ar ziyán niki Ngayogong thon asé, yiánor Guacon ziyán niki ful asé, yiánottún sair zon maiyafuain, háñt zon beçain kula hale 11 zon, éçe 50 bosóror uore tin zon asé buli hoór. Itaráre ziín military councilor navy asé, itarar torfóttun dóijje, ar hítara endilla Mongdu Butidongor ikkattún bút loiyóre Yengungor uzu sur gorí gólibolla kucíc gorédde, éçe navy ye kingla gorédde, éçe dekíyoré dóijje eén hoiyóre yó hoór. Ar 11 zon Ruáingga híinoré military councilor ziyán niki Hainji Diya asé, yiánor Dhammawaddy ziín navy asé, itarar torfóttun dóijje, ar hítararé Yengungot zadde endilla malumat faiyé buli hoiyóre military councilor torfóttun hoiyé hoódde yiánor yó zana giyé. Ar héndilla ziín Bormar genocide ore bordac gorí nofariyóre Bangladecór mare lakalaki Ruáingga ókkol sára loi de itará nizottún honó kessú háiti loiti rasta nái, ham hozzo nái, yiánolla becá bicí Ruáingga ókkol nizor ze kessú asé hé kessú yáto egana gucíttun foót dóri fare, átot dóri fare, honó dhilla goríyoré oinno decór mare zaibolla kucíc gorédde, héndilla Ruáingga ókkol ó buth dhufiyóre mori zargói. Ar kessú kessú honó dhilla nize duk goríyoré háiyum buli hoói, doriyar mare mas saáiyoré honó dhilla nizor fet faledde héndilla yó daházar, héndilla mas saitó zadde Ruáingga ókkol ó Mog bagir torfóttun ziín main bum ókkol gañraiyé iín uram foriyóre nizor théng ó hárai feledde yiánor yó zana za. Ziyán Naf doriya asé, yiánor Bormar héçagor hañsar mikká Bangladecór héçagottún zaiyóre mas saitó giyé de héndilla uggúa Ruáingga ziyán niki Falong Halir mukámuki Nabdoriyar zaga asé dé eçé goto 16 tarikka main bum uram boriyóre fuitte furonor zoriya denthéng ziyán asé yían siri giyé goi. Eha zohóm híanor zoriya emarjensi dabai goríbolla buliyóre ziyán Sitangor hospital asé eçé foóñsai diyé, ar híbattún becá-becí lou zonor zoriya thaimor uore íbaré lou donnano becá-becí zoruri óigiyé goi. Ar Bangladecór bordaror háñsammare beca diya mas ókkol saádde endilla ham hozzo gorédde itará Mog bagir torfóttun gañraiyé dé main bum uram boriyóre becá-becí morer zohóm ódde yíanor yó daházar. Híanolla hókumotor torfóttun din main asé iínoré sáf gorónnan zoruri buli hoiyóre yó ór, kintu endilla nizor jan borbad goríbolla buliyóre nozaibólla warning ó dedde yíanor yó daházar. Eha Mog bagir din midiya asé itará hoódde ARSAr membor ókkol Bangladecór mare sur gorí golibolla buliyóre kucíc gorédde héçe main bum tará gañraiyé dé héndilla uram boriyóre théng ókkoda siri giyé goi endilla hoi Mogor midiya mare noiya noiya propaganda ókkol gorédde yíanor yó daházar. Fúañti fúañti tará kemor mare manúic ókkol dola gorí Arkanoré wapes loibolla buliyóre kucíc gorédde yíanot Bangladecór torfóttun honó ekkada ekcon nolor, aró sáñti der endilla hoiyó propaganda goré, ar ekkada decór bodnami yó gorédde yíanoré daházar. Eha zin Mog bagi asé hítará duniyar muntu sóiyi kúalaito sar, ar dhákottún Arkanor bútore asé dé Ruáingga híinoré ARSAr bazai diyóre dóri dóri lizar goi ar guliyó maredde yíanor yó zana za. Eprilor 17 tarikka 2026or din 3 baze, háñzinna 3 baze, ziyán niki Kiyari Barang asé, yíanottún uggúa moloicáb manúicoré Mog bagi ziín asé, itará dóriyóre loigiyé goi, agottún guli mariyóre, fua íbaré tíya goráiye, tíya goráiyóre endilla dóri loigiyé goi hoódde yíanor yó zana giyé. Ar dibá niki moloi manúic asé, íbar nam Moloi Muhámmod Kobir, bafor nam Abdul Korim hoóde ibáre. Ziyán Kiyari Barang asé, yíanor mare Mog bagi 20-25 zon foijjonto íbar góror mare góliyóre, endilla híbare honó wajá sára dóriyóre loigiyé goi, ar íbar kosúri ki eén hoiyóre sual goijjé bar íbar beçiré sabor maijjé endilla yó hoódde daházar. Ar íbare ARSAr loiyóre taalukat asé, ARSAr membor, ARSAre furafur farattú tái modot gorér endilla elzam diyóre loigiyé goi hoódde daházar, kintu farar maincé hoódde dibá niki moloicá dóri loigiyé goi, ibá bicí sáda sidá manúic, ibá aldol keti teti goríyore háde manúic, ar farar mare nomás ó fora eén hoiyóre íbar torfottún endilla hoódde daházar, kintu ódode Mog bagiye taráttun mone hoóde endilla cók cuba lagede ítare honó sabut sára aiyóre dóri lizai añzai fele zulum ottisari ókkol goré, zentará thiañ di fare ítara moliyon moliyon thiañ diyóre endilla algói ai fare, zentaráttu thiañ foicá nái hítarattún lagatar zulum há forede yíanor yó endilla hóbor mutabek zana zar. Ar zin Mog bagi ókkol asé ítara Ruáingga koumore jinosaidor baki ham asé de iínoré fura goríbolla tará átiyar dóijje de yíanoré Ruáinggar murubbi ókkole hoódde yíanor yó zana zar. Aró héndilla fúañti fúañti Mog bagiye saport goré de kessú Bangladecór héçake daháit ókkol asé, daháit híinor torfottún Ruáingga ókkoloré ódde kidnap gorí lizai lizaiyóre thiañ foicá ókkol gunári ódde yíanor yó zana giyé. Héndilla ódode goto fóoru tin zon foijjonto Ruáingga ziyán niki Sakma Kulor 21 nomboror kemp asé Waikkemot, yíanottún tin zon foijjonto Ruáingga oforiso átiyar dóijje de manúic ókkole, daháit ókkole dóri loigiyé goi hoódde yíanor yó zana giyé. Ar zentarare loigiyé ítarar nam óilde Cofik Alom, Baade dui lombor ammare Muhammod Zainal, tin lombor ammare Shah Alom, itará tiní zon endilla din dán asé, dánor sóngor de héçe raitta oforiso manúic hudune dóriyore loi giyé goi, tará átittún basaibólla endilla mura hañsar mare dán ókkol sóngoror, sóngor de héçe din oforiso manúic ókkol asé, hítara dóriyore loi giyé goi. Baade baki ziín niki Ruáingga oinno mikká endilla dán sóngor de asé, itaráre dóri no fare, hítara honó dhíla taráttun basiyore dáiye goi hoódde yiánor yó zana giyé. Ar zibá niki Sakmakulor APBN 16 Arm Battalion asé de híbar zibá niki commander Humayun Kobir hoóde ibár torfóttun media ókkolore hoódde, ói héndilla tin zon manúic dóri loi giyé goi de asé. Añára híinor babote malumat faiyí ar híinore tuaiyore confirm gorí dóribolla bóliyore añárar torfóttun special operation ókkol solair en hoiyore yó endilla APBN fulicor torfóttun media ókkolore hoiyé de yiánor yó zana giyé. Eha ziín Ruáingga ókkol military edda Mogor zoriya duniya thíyar mare duk far ar asól zimmadar diba genocider asé Min Aung Hlaing, itare ICC court or torfóttun warrant bair goríbolla bóliyore endilla chief prosecutor or torfóttun dorhás goijjé de iínot zibá senior general Min Aung Hlaing asé, ite uniform félaiyore ehón public or fucák findi president or ziyán tobka asé yiánore loileyó ICC court or torfóttun zibá uggúa warrant bair goríbo crime against humanity lla bóliyore, yiánor loiyore honó forok no tákibo, ódode tar hélaf case solat tákibo buli hoiyore hoiyé. Zibá niki ICC court or torfóttun hotá hoibar ejazot asé de Orini Mailet hoóde ibár torfóttun media ókkolore hoiyé de, zibá Rome Statute asé, ibá mutabek ze óibo goi ítar hélaf case kúille de óite gile ítar tobka baade híte hoóikka zar, híte hondilla powerful manúic, iínore saá de no, híte zendilla hosúri goijjé hé mutabek sobut fottor faiyé de óite gile ar híinottún híte basiyore algoi no fare fán zibá niki warrant bair goríbo, e fáisala iínore sobut fottoror uore muthi goríyore gorá zaibo de en hoiyore media ókkolore hoiyé de yiánor yó zana giyé. Ar zibá ICC court or chief prosecutor Karim Khan hoóde ibár torfóttun Ruáingga koumor uore ziín genocide goijjé de mamala ókkol asé, iínor uore asól zimmadar Min Aung Hlaing de yiánolla 2024 or November macor mare tar hélaf warrant bair goríbolla dorhás goijjé. Eha ehónor hálot mutabek saá de óite gile court or mare pre-trial chamber 3 ziín niki asé, yiánor torfóttun kanuni endilla fáisala nama ekkán bair goríbolla bóliyore sobut fottor ziín asé, iínore saigyorre hoódde zana giyé, kessú kessú yó hoódde ICC court or warrant ziín asé, iín dui dhilla asé, ek lombor publicly elan goré de udún asé, ar kessú privately elan gorá foré de asé, ar Min Aung Hlaing or hélaf privately endilla bútorgua luwaiya hísabe warrant bair goijjá táile táit fare, kintu híinore aijjó publicly honó ekkán no hoó de híanolla bóliyore ziín Min Aung Hlaing or hélaf case ókkol solér iín lagatar tákibo, ar sobut fottoror entezam gorá zaibo, ar Min Aung Hlaing or hélaf zodi warrant bair goijjé de óite gile 185 dec foijjonto ICC court or member de hísabe 185 dec híinor mare zodi híte honó ekkán hame hozzo beraito giyé en hoódde óite gile dec híinottún ICC court ore razinama mutabek Min Aung Hlaing ore ICC mare gosái diya foribó. Kintu warrant aijjó bair goijjé de nái, aró endilla universal jurisdiction case loiyore Min Aung Hlaing or hélaf endilla case ókkol bout dhikka gorér, kintu Min Aung Hlaing e sáza faileyó Ruáingga koumor hálot ódode no bodolibo, Ruáingga koumor hefazot, Ruáingga koumor mojburi ziín asé, iínore Ruáingga koumottún hál gorá foribó de yiánolla nizore nize nizor hók inore thifai rakí fare fán mehénnot gorá foribó, ar mozbut óibolla bóliyore nizor fuzi aindór loiyore kurbani diyore nizor zominolla bóliyore hókkor uzu talac gorónnan beca beci zoruri de yiánor yó dahás. Añára Ruáingar hóbor gén saiyó de yíanolla bóliyoré becá-becí cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoódde óigile añárar YouTube channel subscribe gorí ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde óigile share goríba bóli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.